County Commissioner wa Meru Fred Ndunga nanirite ati kambi ya Loloro ya kurua na wamba wa ndithia ikambiriria gwakwa mwisho wa kiumia giki. Ariuga nkuruki mari na mubango ya gutigira nkucanio iria ciithiritwe ikionekana mubakani wa Meru na Tharaka ikuthira na njira ya kurutha ikaro na kamiti cia mwanya kuma nteere ino cio ciiri bwicite nyuma ya minista wa ukaria wa ndani, Professor Kithure Kindiki gukinya Igembe North kiumia kithiru kuboreria mucii wa George Kariunga na kwathana mitaratara ikirwe gutikira gutina gacagaca. Kairi Muthiru Muriuki ataririe. Tukirania County Commissioner wa Meru niwe Fred Ndunga, naugite nandi watho buria bwaritirwe ni minista wa ukaria niwe Kindiki, watho bwa kuthira thina ya mwanka jwa Tharaka Nithi na Meru, augite untu buu bwi rikone na kagita gati kuraja, bakethwa bakiambia mitaratara mwanya mwanya ya gutigira thina iji ikuthira, nikenda kwona akari bokarathiri. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba tumeshaanza mikakati kabambe ya kuhakikisha ya kwamba tunawaleta watu wa Tharaka na watu wa Meru pamoja. Tumeanza kufufua zile kamati za usalama za opinion holders pande zote mbili, kuwaleta pamoja, kujadiliana kinagaubaga na kisha kufanya ile joint ya Tharaka na Meru. Kubaliana hivi karibuni tutaanza mkutano kwanza na maofficers wa usalama na wale wa mambo ya mashamba. Tuangalie sheria inasema nini. Tukitaka kufanya hivi, tutaenenda kivipi? Wanasiasa, mambo ya uchochezi, mambo ya kupiganisha watu kwa maneno madogo madogo ambayo hayana maana, tuache. Kwa hivyo tunahitaji ile the political goodwill ili tumalize mambo ya mpakani kati ya Tharaka na Meru. Amwe na bubu, County Commissioner uyu ethwa akiongera thina iji irio gatigati ga kaunti ya Isiolo na kaunti ya Meru, mono mono ki mantu ja wamba, na nandi gintu kiria bakuthithia ni gutigira maabisa ba ukaria bakwongerwa nkuruki nikenda kwona ukaria bukwonekana. Ku beef security pande zote mbili, upande wa Isiolo na upande wa Meru, ndio jambo lolote kisanga kikitokea, mara moja officers wetu wanakuwa mbioni na tunajua ni jamii gani hiyo, na tunatafuta wahalifu wenyewe kabisa. Wahalifu wakikosekana na tujue ni watu wa kutoka jamii fulani, wazee, the elders and the opinion leaders wa jamii hiyo lazima wajukumike, lazima watuambie hao ni nani. Amwe na bubu, auga mbere ya kiumia kikithira, gukethwa kwina maabisa baberu bara barujaa na wamba bwa ng'ombe bakethwa bukinyua nteere iji nikenda kwongera ukaria nkuruki. Kambi ya ASTU pale Lororo inatarajiwa kabla ya Ijumaa wiki hii. Kabla ya Ijumaa wiki hii. Yule marehemu anazikwa Alhamisi. Tulikuwa tunafanya juu chini tuweke kabla ya hiyo Alhamisi, lakini ikishindikana tunasema kabla ya Ijumaa. Na Deputy Inspector General wa Administration Police Services ashaarifiwa. Amwe na bubu, mubunge wa Igembe North niwe Julius Taitumu neethiritwe akiuga ati gikuo kimwe kiria kionekene na antu mwanya mwanya gukurukira wamba bwa ndithia gutibwiri kwithirwa gugikirwa siasa. Kwa muno, kwa example, kuri mbiti uu ya Igembe Central. Yo itionawa ara kwina harusi, itionawa ara kwina kuwirua, no ara kwina cimba, nio yitaa kwaria na inya sana, akithwa na cia Kariuka. Ankwenda kwira atiri, muntu wetu, ukuromba iti bionthe, maromba yana, ukuma MP, uwitia senator, itie kinya ngavana, kana ucoke kia MCA, lakini ankwenda kwira atiri, utikio wona, na kenda uminya ri, 2027, coka kuo, wakiona, nkaria na muntu wakwa. Lakini witana aragua, "Oh, maandamano, oh, maandamano, tufanye nini?" Angai bwakurire kingi, antu ba Igembe North uti kingi barita. Biria baritire i Mwenjela yo ayo ari na ura na kathoa. Na inkwenda kuuga ura buticoka ringi. Kinya ukethia atia, ntikwenda kuuga ura bwa Mpuru, ka nkwenda kuuga watumira siasa. Ukiuga waziri akurongwa, uti bu waziri akwethia. Waziri alisema, na jau augite, ijabwithikite, na yonthe yakathithika. Kuuga nkwenda kwira antu ba Igembe North bwithwe bwina ukiri. Ti maandamano yaritaga ngui, maandamano yathithagua riria thirikari itiubuthikiria. Na muthiene, kuma gi County Commissioner wa Meru ni kiri maabisa bonthe ba thirikari baria bagwatanirite na enyangia. Na mimi nataka nitoe onyo kwa maofficers wetu wa nyanjani. Yeyote ambaye tutakuta kwamba pombe zimejaa kwake na mihadarati iko, bangi na vitu kama hivyo, na yeye achukui hatua, basi itabidi na yeye hatua ichukuliwe juu yake. Kwa hivyo amri imetoka kwa kila area, misako, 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 crackdown. Mimi nataka niusie hawa officers, mnalipwa mshahara, na kama hutosheki na mshahara wako, the honorable thing is to resign, come out of government na uende ukae huko, na kama utaendelea na uhalifu, sasa tu deal na wewe kama raia. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.